Reset rasgoula bien fondan. Ingredian: 2 tas sik blan, 2 tas delo, nef elaci eplise, enn ti gout esans roz. Ingredian pou lapat: 2 tas le an poud, 6 kwiyer soup lafarinn blans, 1 kwiyer bous baking powder, 1 kwiyer soup mart ek dile apepre. Prepar siro, azout elaci, 2 tas disik, 2 tas delo. Les bwi ziska ou gagn enn konsistans ki pa tro epe, li bizin inpe delo delo. Kan siro inn pare, ou tengn four, azout enn ti gout esans de roz. Answit, les siro la refrwadir konpletman. Siro la bizin pa so, sinon li pou vinn bien dir gato la. Mintnan nou koumans nou lapat, 2 tas le an poud. E 6 kwiyer a soup lafarinn. 1 kwiyer kafe baking powder. Answit, tamine. Lafarinn bizin sa kantite la, pa met plis, sinon li pou vinn dir. E mintnan, melanz li bien. Azout 1 kwiyer a soup martek, se gri. Answit, melanz li bien. Martek osi, ou bizin pa met plis ki 1 kwiyer a soup. Mintnan, vid dile likid. Vid dapre kantite, mwa mo'nn azout 10 kwiyer a soup. Ou kapav bizin plis ou mwins dile likid, tou depan, ziska lapat la vinn ansam, li vinn mou, li kole, li bizin pa sek ditou. Mintnan, ou kapav fer bann ti boul, fer li peti, sinon li pou expand, li vinn tro gro kan li frir. Osi, vey bien, si ou trouve li pe krak, ou kapav net mouy ou lame enn tigit mem avek dile likid, lerla ou roule, pa met martek, sinon li pou gat li. Ou kapav tourn bann boul la, ou gete si li poli bien, si ena krak ou net ferm li, sinon kan frir li pou ouver. Pou frir, alim ou four lor fe mwayin, les fonn lamwatie tas martek, apre ranpli enn tipe avek delwil. Pou kone si delwil so, teste ou delwil, bizin ena bann ti boul toutotour, vedir tanperatir bon, selman ou bizin bes ou tanperatir pli ba, sinon li pou brile e li pa pou kwi andan. Donk, lor fe dou. Mwa, mo servi mwins delwil, akoz sa mo pe tourne lezerman avek enn kwiyer san pik li, sinon li pou ouver, li pou krak. Answit, met direk dan siro frwa. Direk ou bizin mete, pa les goulab jamoun fre lerla ou mete, li pa pou vinn bon. La li mou la, li pou vinn bon, li pou absorb so siro bien. E mwa, mo les li zis 30 minit, 20 a 30 minit, dizon, tranpe, pa plis. Vwala, ou trouve kouma li vinn zoli. Mem mo pa met boukou delwil, me li vinn zoli. Ou pou trouve kan li'nn tranpe, li pou vinn inpe lour. Kan ou lev enn goulab jamoun, li pou vinn lour. E la, mo'nn koup li, ou kapav get textir, kouma li ete, li bien spongy, li bien mou. Imazinn enn eponz, koumsa mem li bizin ena bann ti trou omilie e li bizin pa fer blan omilie, kouma dir. Si li blan omilie, vedir li pa'nn kwi bien. Mersi ou finn get mo video, pa bliye subscribe pou ou kapav gagn plis video. Vwala, mo montre ou, koumsa ou kapav subscribe, setadir ou pe abonn lor mo chaine, kan mo met nouvo video pou fini gagn li. E klik lor laklos pou gagn notification.